108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студияда чугаалажыр айтырыгларывыс дээрге кижи бүрүзүнүң амыдыралында эртер оруу, ол дээрге чаа өг-бүле тудары, чаа амыдырал тудары дээштиң мындыг айтырыгны чугаалажыр бис. База бистиң өгбелеривис бо ёзулалды канчаар эрттирип турган ирги? Келин айтырары. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы Тыва үндезин культура төвүнүң организастыг килдизиниң даргазы Шурумаа Григорьевна Кыргыс. Экии, Шурумаа Григорьевна, бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Бистиң ада-өгбелеривис черле келин айтырар ёзулалды канчаар эрттирип турган ирги? Мен мону база дыка сонуургаар чордум. Ынчалза-даа бир дугаар айтырыым дээрге, келин дээр бе азы керин дээр бе? Бо сөстерниң кайызы шын болуп турар ирги, азы бо кожууннар аразында диалектизи болуп турар ирги бе? Экии, амыр-хүннүң мендизи-биле, чалааныңар дээш улуу-биле өөрүп четтирдивис. Ынчап кээрге бистер ам Тыва үндезин культура төвү тыва кижиниң үш доюнга хамаарышкан шак-ла бо ёзулалды чонувусче үнүп, арга-сүмевисти база берип турар бис. Ынчап кээрге тыва кижиниң үш дою деп турар. Мындыг үш улуг дою бар болуп турар. Ол дээрге бир дугаарында болза уруг дою кирип турар, ийи дугаарында куда дою, үш дугаарында орнукшудулга дою кирип турар болуп турар. Ынчап кээрге бистиң ам бо эртемденнеривистиң, улуг назылыг кижилеривистиң, өгбелеривистиң өөренип, шинчилеп каанындан өөренип көөрүвүске болза, үш мындыг улуг дой бар болуп турар. А келин кысты айтырары ийи дугаар дой, куда дүжүрериниң баштайгы кезээ болуп турар. Бир дугаар кезээ. Ынчап кээрге керин дээр бе азы келин дээр бе дээр болза, келин айтырар дээр болза шын боор. Чүге дизе келин деп сөс келген деп сөстен уткалыг болуп турар. Бистиң билип турарывыс болза, мээң билип турарымда болза, келген деп сөстен кылдыр укталып, дөзүленген деп ынчаар өөренип көрүп турар бис. Ынчап кээрге шын айтырыы болза, уруг айтырар азы чок-ла болза келин айтырары дээр болза эки. Келин, уруг айтырар. Оон аңгыда сөөлгү үеде улустар база мындыг дыка хөй чоннуң аразында арага кудар деп чугаалажып турар апарган. Мону канчаар тайылбырлап чугаалап болур? Шын, ийе, арага кудары деп ындыг чараш эвес атты шак-ла бо ёзулал 90 чылдарының төнчүзүнде, харын 90 чылдарның эле, 2000 чылдарның эгезинде болза шак-ла мындыг чараш эвес атты чон аразынга эдилей бергеш турган. Чүге дизе ам-даа чогум кымның-даа буруузу чок, черле амыдыралдың агымының аайы-биле, төөгүнүң аайы-биле болза мынчаар ам кезек үеде бистиң ам бо ёзу-чаңчылдарывыс болза уттундуруп, кезек үеде бистен хамаарышпас байдалдардан болза бистиң чаңчылдарывысты хоруп-даа турган үелерде ооң салдарындан бо чараш ёзулал уруг айтырар, келин айтырар деп чараш ёзулалывыс болза ам арага кудар деп эдилей бергеш турган. Оон ам канчалдыр ынчалдыр эдилеп чоруй барган дээрге ам бодап турарга, улус ам арага-хымысты келгеш, ара-аразында хөөрежип чугаалашканындан ынчаар ам чон аразында нептерей берген болуп турар. Ынчап кээрге шын чараш ады болза бо ёзулалдың уруг айтырары, уруг дилээри деп болур, келин айтырары деп болур, чок-ла болза ам аас белээ деп ынчаар чараш аттарны база эдилеп чоруур болур. Аас белээ деп ат база бар бе? Аас белээ. Ол ат кажан келген ол? Шак-ла бо ат болза ады эвес, адап болуру болза мындыг болуп турар. Ам уругнуң, келин болуп турар уругнуң ада-иезинден кудалажып, айтырып, дилеп келген улус ам бир-ле дугаарында ада-иезиниң чөпшээрели-биле ындыг-дыр бе, аксының белээн алыр болуп турар. Кысказы-биле чугаалаар болза, ада-иези харыызын бээр ындыг-дыр бе. Чорууңар чогудуп бердивис, үүлеңер бүдүрүп бердивис дээштиң. Удур харыызын бээрге ам аас белээ болуп турар. Ада-иезиниң, келин кыстың ада-иезиниң аас белээ деп база мынчаар адап болур болуп турар. Бир дугаар дыңнап тур мен бо аас белээ деп адап турарын. Ынчаарга бистиң ада-өгбелеривис черле бо келин айтырар, уруг дилээр ёзулалды канчаар эрттирип турган ирги? Бистиң амгы үеде болза харын чажыт эвес ам шупту кафе, рестораннарда баргаштың ийи аймак ужурашкаштың доожуп чугаалажыр мындыг-дыр апарган ийик чоп. Ооң мурнунда үелерде болза ам канчаар турган ирги? Эрттирип турганыл. Бистер болза ам Көрүңерден, бо Ондар Коңгар-оол аттыг Тыва үндезин культура төвү ам 2012 чылда тургустунуп келген бис. Ынчап кээрге кол ажылдап турар сорулгавыс болза, тыва чоннуң ам чидип бар чыткан ёзу-чаңчылдарын катап оттуруп, диргизип, чон аразынче нептередир сорулгалыг ажылдап турар бис. Ынчап кээрге бир-ле дугаарында шак-ла бо ёзу-чаңчылдарны нептередириниң бертинде бистер боттарывыс шинчилел ажылдарын өөренип көрүп, оларга даянып тургаш, боттарывыстың мындыг арга-сүмевис, боттарывыстың көрүжүвүстү ынчаан тургузуп турар бис. Ынчап кээрге бир-ле дугаарында болза маңаа Тыва чуртувуска кээп чораан эртемденнерниң ажылдарын, аян-чорукчу эртемденнерниң ажылдарынга даяныр бис. Ооң соонда Тываның бо гуманитарлыг эртем-шинчилел институдунуң эртемденнериниң бижээн ажылдарынга даяныр бис. Ында ам колдуунда-ла Калиновна Күжүгеттиң ажылынга даяныр бис, Монгуш Борахович Кенин-Лопсанның бижээни «Тыва бурунгу ужурлар» деп бо номнарга даяныр бис. Оон база ол ышкаш Светлана Чондуновнаның болза тыва куда ёзулалынга хамаарыштыр бижээн ажылдарын болза мынчаар өөренип көрүп, даянып турар бис. Ынчап кээрге ооң мурнунда канчалдыр эрттирип турган дээ деп айтырыгга харыылаарда, эң-не бир дугаарында тыва чоннуң ам саны эвээш, колдуу шупту көшкүн амыдыралдыг аалдарга, чайлагларга чурттап турган үелерде болза ам, чоок кавыда чурттап турган кожалар ара-аразында болза ам кудалажып, чижээ, бир аалга бир уруг төрүттүнерге, бир аалда оол уруг төрүттүнерге дээн ышкаш кылдыр барып, бичии төрүттүнүп келдирге-ле барып ёзулалдарны кылып, кудалажы бээр турган болуп турар. Чүге дизе ам чер девискээриниң аайы, шак ол черни, девискээрни чидирбезиниң талазы-биле оон бир талазында эки билчир болганындан улаштыр кудалажыр сеткилин илередип, чаш уруглар төрүттүнүп, чажыт чаш уруглар төрүттүнүп келдирге-ле ынчалдыр кудалажып, бичии чаш турда-ла ёзулалдарны кылып, чада-чадазының аайы-биле кылып чоруптар турган болуп турар. Ынчап кээрге бир дугаар чадазы болза ам чаш уруг төрүттүнүп кээрге, ол ам чажыт эвес, кайы-даа ном-дептерде болза бижип каан, чаш уруг төрүттүнүп кээрге болза ам барып кавайынга өшкү чөөгүн барып салып каар турган оолдуң ада-иези, бир эвес ол уругну келин кылдыр, келир үеде келин кылдыр хүлээп ап, айтырып алыксап турар болза, эң-не бир дугаарында барып ам өшкү чөөгүн салып, эң-не бир дугаар базым ол болуп турган. Оон ам Шай, ынчангы эгезинде шайын Шайын эвес, эң-не бир дугаарында чаш уруг төрүттүнерге өшкү чөөгүн барып салып турган деп мынчаар Монгуш Борахович Кенин-Лопсанның номунда болза бижип турар. Дараазында ол уруг элээн элээди назы чедип, улгадып турар үеде барып база бир көөр турган болуп турар. Ону ам чүге, кандыг сорулгалыг көрүп турган ол дээрге, авазының чанынга уруглар колдуу өзер болур, өг иштинге. Ынчап кээрге ажыл-агый кайы хире кылып билир, өг иштиниң ажыл-агыйын кайы хире кылып билир дээн ышкаш шак-ла мындыг чүүлдерни эскерип барып көөрү-биле база бир чаданы кылып турган. Ооң соонда дараазында ам шайын бузуп, кыдат сарыг шайын, ак кадаан тудуп алгаштың барып ада-иезиниң болза чөпшээрелин мынчаар ап, дилеп ап турган болуп турар. Ооң мурнунда болза ам бо ном-дептерде бижип турары, база улуг өгбелеривистиң чугаазындан алыр болза, уругну келин кылдыр барып айтырарда, оолдуң чаңгыс ачазы-даа барып айтырып аар турган болуп турар. Чаңгыс шээр малдың ужазы-биле барып дилеп, ак кадаан, шайын сөңнеп тургаш, мынчаар чөпшээрелин ап айтырып аар турган болуп турар. Ынчап кээрге ам үениң сайзырааның аайы-биле болза, бистиң ам тыва чоннуң саны өзүп, көвүдеп, шупту суур, кожуун, хоорайлар чурттай берген болганывыста, колдуу бо ёзулал ол-ла чаңчылдары хевээр артпышаан, чаңгыс хүнде, чаңгыс черге эрттирип кааптар мындыг аргалыг апарган болуп турар бис. Ынчап кээрге ооң мурнунда ам олар бичиизинден тура кудалажыр, келин айтырар кылдыр чадаларны эртип чоруп турган болза, ам бо үеде ам үениң сайзырааның аайы-биле ажы-төл боттары тыпчып, ара-аразында бүлени тудар деп шиитпирни үндүргеш, ада-иезинге дамчыдарга, ам кээп ада-иези ара-аразында таныжып, билчип эгелээр апарган бис. Ол ам чажыт эвес. Ынчангаш үениң сайзырааның аайы-биле ам кафе, рестораннар дээш шак-ла мындыг хевирже кирип турар бис. Формат дээр бис, ындыг-дыр бе? Кирип турар апарган бис. Ынчалза-даа черле тыва кижиниң болза ам ишти-хөңнүнде, сагыш-сеткилинде ёзу-чаңчылдарын утпас өзээ, отчугажы черле бар болуп турар. Бистер ам үргүлчү, бистиң ам Тыва үндезин культура төвүнге үнген, кирген чон үргүлчү шак-ла бо айтырыгны айт салып, арга-сүмезин ап кээр болуп турар. Канчаар эрттирер, кандыг аргазы бар дээштиң, ылаңгыя аныяк өскеннер аразында болза дыка улуг нептереңгей болуп турар. Ынчап кээрге өгбелеривистиң эрттирип чораанындан бо үеге дээр болза, бистер ам ёзу-чаңчылдарны ара баспайн, чонувуска болза мынчаар сүмелеп турар бис. Чижээ, харын ам эң-не кол ханы утказы болза, кыс уругну чурттап олурган ада-иезиниң оран-савазындан барып айтырар болза эки. Чүге дизе шак-ла ол черге болза кыс уруг доругу өзүп келген боор. Дараазында эң-не айтырып алыр үш кол чүүлү бар болуп турар. Шак-ла бо номнарда бижип турары, ол дээрге бир дугаарында келин кыстың чурттап олурган оран-савазының одунуң ээзинден айтырып аар болуп турар. Ийи дугаарында бир эвес шажынчы өг-бүле болза, бурган ширээлеринден айтырып аар болуп турар. Ооң соонда үш дугаарында ада-иезинден айтырып аар болуп турар. Ынчап кээрге шак-ла бо үш дээдиден айтырып аар, ынчангаштың келин кысты албан-биле бодунуң бажың-балгадындан, аал-оранындан барып айтырып аар деп турар ужуру мындыг болуп турар. Ынчаарга мынча деп турар-дыр силер, отту-көзүнден айтырып аар, ол уругнуң өскен бажыңының деп турар силер але. Ол дээрге анаа-ла ол бажыңга келгеш ёзулал ол боор бе, азы чок болза отче, амгы үеде болза суугуже дижик, кандыг ёзулалдар кылыр ирги? Ийе, ам ооң кол утказы болза мындыг болуп турар. Аал-оранга келин кысты айтырып, кудалажып келген хүндүлүг аалчылары дөмей-ле аштыг-чемниг келир болур, белек-селектиг. Ынчап кээрге аалчыларның эккелген аъш-чеминиң дээжизин болза ам отче салыр. Ол оттуң ээзин ол ам чемгерип, чымчактырып, чөпшээредирип ап турары, ынчалдыр билип турар бис. Ооң соонда ам дараазында дөмей-ле база аъштың-чемниң дээжизин бурган ширээлеринче салыр болур, бир эвес шажынчы өг-бүле болза, ындыг-дыр бе. Ооң соонда ам чугаа-соттуң аайы-биле, ада-иези-биле таныжып-билчип, чугаалашкан соонда ам уругнуң ада-иези аас-белээн берип, чоруун чогудуп бээр-дир ийин але. Чөпшээрежип тур бис, ам черле ындыг-ла боор ийин аан, уруувусту келин кылдыр берип тур бис дээн ышкаш кылдыр мындыг сөстер-биле харыыны бээрге, ам ол үш ыдыктан айтырып алган болуп тур. База шын ёзулалдар-дыр але. Ынчаарга ам чаа бистер ам черле билир болгай бис але, шагда бистиң ам ада-өгбелеривис дээрге уруг төрүттүнүп бээрге-ле, ийи, бир аалда оол төрүттүнүпкен, бир аалда кыс уруг төрүттүнүпкен-дир. Ынчаарга дугуржуп чугаалажып аар дээр. Мээң шагда дыңнааным-биле болза, уругнуң, оолдуң төрүттүнген ай-хүнүнден санап тургаш, сылдыстар аайы-биле санап тургаш, кайы хүнде төрүттүнген уруглар-дыр. Ол дээрге ам амгы үеде болза сюцай-дыр ийин але. Сюцайның аайы-биле санап тургаштың, кайы өгде уругнуң дем кайы саннары четпес-тир. Сан-чурагайның аайы-биле. Бо уругда болза ийилер, үштер четпес, бо уругда дөрт, тос четпес дээн болза, элдиирзин каттыштырыптар, каттыжып бээрге кончуг эки, шупту саннар четче боор кылдыр деп. Шын ирги бе, кандыгыл? Ынчап турган бооп база чадавас. Чүге дизе черле бо бистиң тыва чоннуң амыдыралында болза ам кандыг-даа, чижээ, ам шажынчы культураның кезек өөредиглери, кезек хевирлери база бисте шуптузунда чаңчылдарывыста кирип турар болганда, бир черлерде ынчаар душчуп, ынчаар келинни тып ап барып, айтырып ап, ол шак ол төрел аймак-биле кудалажып ап турган аргалары турган болуп чадавас. Ынчаарга белектер талазы-биле. Белек-селек үлежир, ам бистиң бо үеде ындыг ийик чоп, оолдуң талазындан айтырып ап турар улустар кыс уругнуң төрел аймакка, кижи бүрүзүнге белектер бээр апарган аан. Кайы хире үнелиг белектер берип турган ирги? Бо талазы-биле тайылбырлап чугаалап көрүңер. Чогум ам өөренип көрүп турарывыска, мындыг болуп турар, дээм чугаалааным-биле дөмей, оолдуң, күдээ болур оолдуң болза ачазы, чаңгыс чүгү ачазы баргаштың, сарыг шайы, ак кадаа, хойнуң ужазы, чаңгыс хойнуң ужазы-ла барып болза, чөпшээрелди ап, кудалажып ап турган болуп турар. Ынчап кээрге ында бир дугаарында болза эми хүндүткелдиң демдээн илередип турар ийин але. Ак кадаан, хойнуң ужазы база ол ышкаш сарыг шайын база сөңнеп турары. Ооң мурнунда шак-ла мооң-биле кады бир эвестиң ол айтырып ап турар келин кызы, келин уруу болза, аалында дуңмаларлыг азы акыларлыг турган болза, бичии уруглар бар болза, оларның аксын шимчедиптер чигир-чимис, шак-ла мындыг белектер-биле баргаштың айтырып аар турган болуп турар. Ам шуут-ла ынчаар арыыдадып турган, албан ол кижиге ындыг белек бээр, албан бо кижиге мону бээр, албан ок хире өртекке албан бо белекти бээр деп мындыг чүүл черле ынчаан чок турган кылдыр көөр чордувус. Ынчап кээрге ам ол немей чугаалаптарым болза, хойнуң ужазынга ак адаа, сарыг шайы, ооң соонда торгу белекке берип турган болгай-ла, айтырып аарда. Ынчап кээрге бо чүүл болза мынчаар колдап көстүп турар, а арткан кежигүннерге, арткан төргүл-төрелинге албан мындыг белек бээр деп чүүл чок, мынчаар бижиттинмээн, көрдүнмээн боор чорду. Ынчаарга ам чажыт эвес, бистиң чоокку чылдарда, мен бодаарымга, сөөлгү үеде, харын сөөлгү каш чылдарда чүге эрте берген боор. Ужа-төштү эңме сан чок кылдыр, сан чок дээр ийик бе, аажок хөй санныг ужа-төштү берип турар аан. Чамдык келин айтырарда суг база 20 бажың, 30 хире ужа. Оон дараазында кудазы болурга база ындыг көвей ужа-төш дээш мынчаар берип турган аан. Ам чаа силер чугаалап ордуңар, чаңгыс ачазы айтырып аар деп. Сөөлгү үелерде силерни билип турарым, мындыг ёзулалдарны эрттирип турар силер. Ол дээрге ам шинчилелдер, эртем-шинчилел аайы-биле шупту тургускан, илередип тыпкан бистиң салгалдар, ада-өгбелеривистиң ёзулалдарын шак мындыг хевирлиг кылдыр эрттирип турар силер аан. Амгы үеде кандыг-дыр, чон черле канчаар эрттирип турар апарган ирги? Ийе, ол шуут дыка шын, дүвүрелди оттуруп турган айтырыг-дыр. Ынчап кээрге демги-ле чараш эвес атты эдилеп турган үевис бар. Арага кудары деп турар ам. Ону бодаарга-ла, чижээ, ам шеңнениң арагазын кудар дээн деп ынчаан ам чугаалар үнүп кээр чек төргүл-төрел аразынга. Ынчап кээрге дыңнаарга безин чараш эвес, ам бодаарга-ла, ол уругнуң, ол шеңне деп турар уругнуң, айтырар деп турар уругнуң төргүл-төрели чүгле арага-дары манап турар, дөмей апаар, ындыг чараш эвес аан. Ынчангаштың шак-ла ол атты эдилей берген турган үеде бе, бистерге бо куда дүжүрер ёзулалдың, ылаңгыя иштинде келин айтырары, бир дугаар чадазы-дыр бе, келин айтырарының артып калган турган кезээ хойнуң ужазын сөңнээри бистерге дыка эки, билдингир, тода, кижи бүрүзүнге шыгжадын артып калган турган болуп турар аан. Өске ёзулалдар ынчалдыр уттундура берген турган болуп турар. Чүгле кудалажырда удур-дедир хойнуң ужазын сөңнежири деп бо ёзулал артып калгаш турган болуп турар, тодаргайы-биле. Ынчап кээрге бистиң өгбелеривис болза ам черле көшкүн амыдыралды тудуп, мал-маганны азырап өстүрүп чораан болганындан, келинни айтырып, чок-ла болза куда дүжүрүп турар үеде амылыг амытанның тынынга дегбес, хөй чижээлээрге мал төгербес дээн ышкаш аан. Чүге дизе дараазында аныяктарның, дараазында ажы-төлдүң база амыдыралынга шак-ла ол чүүл шаптараазын апаары-биле ындыг кызып, кызыл дерин төп тургаш, өстүрүп азырап алган мал-маганның болза ынчаан тынын кайы хамаан чок үспес турган болуп турар. Ынчангаштың колдуунда-ла аразында дугуржуп алыры-биле бир, ийи, үш дээн ышкаш кылдыр мындыг шээр малдың, чижээ, хойнуң ужазы-биле айтырып аар, тудуп аар болуп турар. Арага кудар деп атты эдилей берген турган үезинде шын, ийе, 17, 18, 19, 20 дээш кудашкылар аразында чижип-даа турган ындыг таварылгалар бар. Шак-ла ынчаар кудазын-даа эрттирип турган, шак-ла ынчаар келин кысты айтырып ап-даа турган үелер бар. Ол ам харын ам эмин эрттир чогум чараш эвес. Ынчалза-даа ында ам чогум кымның-даа бурузу чок аан. Чугаалап турарым болза, черле амыдыралдың агымының аайы-биле мынчаар бистерге эки-ле, тодаргай-ла билир кылдыр артып калган чүүлүвүс хойнуң ужазын сөңнээр кылдыр билип артып кааш турган болгаш ындыг. Ам бо бистиң ам кылып турар ажылывыстың черле күжүвүс халас барбаан деп бодаар бис. Үргүлчү-ле Тыва төпкү үнген кирген чонувуска бо арга-сүмени болза берип турар бис. Үргүлчү аныяктар боттары-даа, аныяктарның ада-иези-даа шуут ёзу-чаңчылды билбес болдувус, канчалдыр эрттириптер, канчаар-мынчаар, каш ужа-төш бээр дээр ышкаш ындыг айтырыгларлыг кээрге, база арга-сүмевисти боттарывыстың өөренип көргенивис-биле мынчаар бээривиске, ам бо үеде шак ынчалдыр 10 ажыр чедир берип турар чүүлдер ам черле эвээжээн деп мынчаар көөр чордувус. Дөмей-ле бар де. Дөмей-ле чогум бар, ийи чаңгыс бар, ийе, ам аразында кудашкылар ам төрел аймак көвей-даа болганындан ынчаар үнүп турар болуп чадавас. Ынчангаштың чогум бар, ам шуут-ла ол чараш эвес атты эдилеп турганындан чогум чүге эртээн, шуут-ла 20 чедир берип турарывыста чүге эртээн деп мынчаар санап турар бис. Ёзулал чогум хевээр артып каар ужурлуг але, бистиң өгбелеривистен келген ёзулал аан. Хевээр ынчаан боттарывыска, салгалдарывыска база дамчыдар кылдыр. Шак ынчаар ёзулалдың боду канчаар эртип турарыл, чеже-даа харын, ийе, кафе, ресторанга-даа эртип турар болза, канчаан эрттирер ужурлуг ол, шак ынчаар эрттирип турар бис ам. Бир дугаарында шын, ийе, шак-ла бо чүүлдү ёзулал кылдыр билип аар болзувусса эки. Бир эвестен байырлал кылдыр билип аар болзувусса, ындыг эмин эрттир улуг хөлзээшкин, эмин эрттир улуг мындыг арат чон чыглып бээр ышкаш, ындыг байырлал шинчизинче болза кире бээри арай чүү, шын эвес апаар. Бо дээрге ам ийи тала чаа-ла таныжып, билчип, кудалажып турар болганда, маажым, оожум, дыка чараш мындыг ёзулал болуп турар. Ону албан эртер, ону албан кылыр ужурлуг ёзулал болуп турар тыва улустуң чаңчылында, тыва улустуң болза бо мындыг культуразында. Ынчап кээрге амгы үеде болза база-ла чугаалап турарым-биле, ёзу-чаңчылды ара баспайн канчаар эрттирип болурул деп мындыг айтырыглыг кээр чонувуска болза ынчалдыр сүмелеп турар бис. Билдингир, ам үениң сайзыраңынга аайлап шупту кафе, ресторанда мынчаар колдуу эрттирип турар апарган бис. Чамдык таварылгада харын ам бажың-балгадындан айтырып ап, аал-оранындан айтырып ап турар улус база бар. Кижи саны эвээш-даа. Кижи саны эвээш, чүгле эң-не кол аалчыларын чалап алган турган үеде дээн ышкаш. Ынчап кээрге колдуу ынчалдыр сүмелеп турар бис. Бир дугаарында черле чыглып келген, ёзулалды кылып чорудуп келген хүндүлүг аалчылар кудалажып турар, төргүл-төрел ара-аразында таныжар, ындыг-дыр бе? Эң-не бир дугаарында ам күдээ оолдуң төргүл-төрели боттарын таныштырар, а таныштырарда эң-не бир дугаарында болза төрээн черин, төрээн чуртун таныштырып эгелээр. Кижи ам үнген төстүг, ук-төөгүлүг болур. Дараазында төрел аймаан, сөөгүн таныштырар. Дараазында, үш дугаарында мында чедип келген кижизин таныштырар. Чижээ, ам колдуунда мындыг аан. Төргүл-төрелин эки таныыр, билир бир-ле төрел кежигүн үнүп келгеш, шуптузун таныштырыптар. А таныштырып турар кижи туруп алгаштың, чижээ, күдээ оолдуң төргүл-төрели үнүп келген турган болза, бодунга хамаарылгалыг кылдыр таныштырар аан. Чижээлээрге, бо дээрге авазы үнүп кээш, ол оолдуң авазы үнүп кээш таныштырып турган болза, бо дээрге мээң акы чаавам-дыр дээн таныштырар аан. А ындыг эвес, бөгүн бистер мында ол күдээ оолдуң чоруун чорудуп келген болганывыста, чижээ, ам ол күдээ оолдуң адын Күдерек дээр турган болза, Күдеректиң даайы Күүйү, Күдеректиң акы чаавазы дээштиң таныштырар. Төрел харылзаазын айтып тургаш таныштырары дыка кол кылдыр санаар бис. Чүге дизе мында кудалажып, арт-сын ажыр эдержип чорзун дээштиң мону бо ёзулалды кылып чорудуп турар болганывыста ындыг болур. Ында ам чогум кайда ажылдап турарын ону чугаалаары албан эвес. Мында ам кол-ла төрелдежип турар болганывыста, төрел харылзаазын айтыр. Ооң соонда дараазында келин кыстың төрелдери база шак ындыг, шак ынчаар төрээн черин, төрел аймаан, төрел харылзаазын айтып тургаштың, ара-аразында бот-боттары таныжып аар, танышкан соонда ам бо чараш ёзулалывыс ужа-төш сөңнээр, хүндүлүг чемивис, эът-чемивис сөңнээр кезээнче болза мынчаар кирер мындыг болуп турар. Кыс кижиниң чажын чавагаалаар болгай-ла, мону кымнар кылыр ужурлуг ол? Бо база бичии мындыг маргыштыг эвес, билдинмес айтырыглар болуп турар. Чамдык кожуун аайы-ла ызаңгы болур хевирлиг-ле. Кандыг ужурлуг ол ирги, канчаар эрттирип турган ирги бистиң өгбелеривис? Келин кыстың база чажын ам чара өрүүр, чавагаалап турар ёзулал болза ам дыка чараш болгаштың ханы уткалыг ёзулал болуп турар. Чижээ, ам ара-аравыста таныжып, билчип келген төргүл-төрелин база таныштырган, ооң соонда база хүндүлежип, удур бо кудалажып турар төргүл-төреливиске, келин кызывыстың төрелдеринге, ада-иезинге белек-селээвис, ужа-төжүвүс сөңнээн соонда болза ам ара-аразында бичии чугаалажып, хөөрежир, чугаа-сооту үндүрер, ындыг-дыр бе, кудашкылар аразында чугааны болза кылыр, ооң соонда болза ам келин кыстың чажын чара өрүп чавагаалаар кезээнче болза кирер болуп турар. Мында дыка шын чугааладыңар, чөрүлдээлиг, бичии маргыштыг айтырыг-дыр. Чүге дизе тус-тус черлерниң аайы-биле бо ёзулалды кылып чорудуп турганы өске болуп турар. Чижээ, мурнуу чүктүң улузу болза ам үш кылдыр чавагаалап турган, чамдык кожууннар болза ийи кылдыр чавагаалап турар, чамдык черлерде болза ийи кылдыр чаргаш, өөрээш, анаанга чаңгыс чавага-биле салбактап каар турган дээн ышкаш кылдыр мындыг аңгы-аңгы тускай болуп турган. Ынчап кээрге бо ёзулалды кылып чорударда келин кыстың талазындан кижилер кылып чорудар. Ооң утказы болза бодунуң уязындан, бодунуң төрел аймаандан, бодунуң бажың-балгадындан өске төрел аймакче келин кылдыр чоруп турар кыс кижизин, келин апарып турар кижизин болза ам ол келин кыстың бодунуң угбалары, даай-авалары, чаавалары, чеңгелери шупту олуруп алгаш, чагыг-сүмезин берип тургаш, чажын тырап берип, өрүп берип, чавагазын салбактап бээр болуп турар. Ам чавага кандыг болурул, чаваганы кым белеткээр ужурлугул деп айтырыглар база тургустунуп бээр, маңаа таваржып бээр эвес. Ынчап кээрге бо ёзулалды кыс келин уругнуң талазындан кылып чорудар болганда, каасталгазын, чажының каасталгазын база ада-иези белеткеп бээр. Келин кыстың. Ийе, келин кыстың өнчүзү болуп турар-дыр ийин але, чажының каасталгазы. Ооң мурнунда болза бурунгу тыва турар үеде албан биле мөңгүнү болза кыдаттан саттыргаш, дарган кижиге баргаш, чаваганы болза кылдырткаш, шурууларын болза дистиргеш, албан биле мынчаар кылдырып турган болуп турар. Ооң соонда үе-шаг черле берге турган деп шупту эки билир бис. Ол чавага болза салгал дамчып турган болуп турар. Ынчалдыр чылдар аайы-биле, салгал аайы-биле болза мынчаар дамчып чораан болгаштың, ол ам кыс кижиниң бодунуң өнчүзү кылдыр мынчаар өөренип көрүп турар бис. Ынчап кээрге келин кысты айтырып турар үеде, чажын чара өрүп турар үеде база бодунуң улузу өөрүп, чагып, сургап бээр. Мында ам чогум шуут албан биле чаавалары, чеңгелери деп база чүүл ынчаан көрдүнмээн бооп болур чорду. Ам кол утказы болза, өг-бүле тудуп, амыдыралдың өске бир чадазынче кирип турар кижиниң база чажын өрүп бээри, чагыг-сүме бээр, чажынга дээр кижи болза, база амгы үеде өг-бүлелиг херээжен кижи боор болуп турар. Чижээ, ам өг-бүле тутпаан азы өг-бүлезинден чарлы берген херээжен кижи болза, ол ёзулалга киришпес боор болуп турар. Ол ёзулалга чүгле ам эки үлегерлиг амыдыралды тудуп чоруур та угбазы болзун, та даай-авазы, та күүйү, та чаавазы, чеңгези болзун. Ынчангаш кол ужу болза мында ол кижи өг-бүлелиг кылдыр, өг-бүлелиг болур болза деп ынчаар көрүп турар бис. Ынчангаш эң-не ындыг чөрүлдээлиг айтырыг ол чажын өрүүрү, канчалдыр өрүүрү, кым өрүүрү, ооң соонда чаваганы кым садарыл, кым белеткээрил деп чүүлге мен бодаарымга ам бичии тодаргай кылдыр харыылап берген боор мен деп бодап тур мен. Чүгле келин кыстың төргүл-төрелиниң кылып чорудар ёзулалы болуп турар. Боттарының уязындан үдеп турар, келин кылдыр үдеп турар кижизинге эң-не бир дугаары чагыг-сүме бээр болуп турар. Эдилиг келин диртип, амыдырап чурттаар болзун дээш, мындыг чараш йөрээлдерни чугаалап тургаш, чажын өрүп бээр. Чаргаш, чажын өрүп бергеш, чавагазын салбактап бээр. Ам каш кылдыр өрүүрү кудашкылар аразында сүмележип алыр, чүге дизе база чугаалап турарым ышкаш, тус-тус черлерниң аайы-биле. Ам бистиң чонувуска сүмелээрис болза, келин кыстың чажын ийи кылдыр чаргаш, ийи кыдыындан өрээш, чаңгыс чавага-биле салбактап каар кылдыр ынчаар сүмелеп турар бис. Чаңгыс дээрге ам ийи кижини тудуштуруп турар дээн чижектиг, мындыг уткалыг болуп турар шээй. Тутчу берген дээн ышкаш кылдыр. Ам чүге үш кылдыр өрүп турар деп, бо чүвениң утказы кандыг ирги? Бо чүвени өөренип көөрүвүске, дуу мурнуу чүкке доян кижиниң өөнүң ишти ынчаар өрүп турган болуп турар. Ынчап кээрге амыдырап чурттап турар байдалының аайы-биле ынчаар өрүп турган болуп турар. Бо Национал музейниң архив чуруктарындан-даа көөр болза, ноян кижиниң өөнүң ишти үш чавагалыг ындыг чуруктар бар. Ындыг болуп турар чорду. Чавааның хөйүнден ындыг болуп турган ирги бе? Харын ам ынчаар ам бай шыдалын көргүзүксеп турганындан ындыг ирги бе? Ындыг таварылгалар база бар болур чорду. Ынчап кээрге харын ам ол аңгы чажы өрүүрү, келин кыстың ол чавагалаары деп турар база чараш ындыг аңгы тускай ёзулал дийин, ол чүве ам бичиизинден тура эгелээр болуп турар, ам база уруг 3 харлап чорда бо ёзулалга чедип бээр дээн ышкаш кылдыр. Ындыг ам чамдык номнардан номчуп турарывыска, өөренип турарывыска мындыг база болуп турар. Мындыг чугаа бар чоп чон аразында: кыс кижиниң хар-назынын айтырбас деп аан. Чижээ, ам бичии 3 харлап чорда, бичии уругларның болза сай чаш дээр, бо чажының бо мурнуу кезээн болза дөңгүрертир таарып турган таварылгалар база бар. Чүгле мурнуу кезээн-дир бе бажының. Оон ам ол чажы өскештиң артыкы кежегезинге, артыкы чажынга өрүнүп турар апаарга, коштунуп өрүнүп турар апаарга, ол уруг ам өгениң назын чеде берген деп мынчаар долгандыр турар өг-бүлелер, төрел аймактар билип аар турган болуп турар. Ынчангаштың чамдык кожаң ырларда сай-ла чажын салбактаңар дээш мынчалдыр база ырлап турар одуруглар бар. Ынчап кээрге сай чажы деп турар чажы ол болуп турар. Ынчап кээрге ам уруг төрүттүнүп бээрге-ле, бичии турда-ла ол чүүл ынчаар белеткенип эгелей бээр болуп турар. Ынчангаш мен анаа өөренип көрүп турарымга, бо келин айтырар ёзулалдың иштинде чаштың өрүүрү дыка чараш болуп турар. Ам бичии ынчаар демдеглексеп чугаалап тур мен, чүге дизе ам чамдык улус бо эфирни, сюжетти көргештиң, че деп-даа болур боор, куда ёзулалдарын тайылбырлап олур деп-даа ынчаар чугаалап база бижий-даа бээр бооп чадавас. База катап ынчаар демдеглексеп чугаалап тур мен. Шак-ла бо келин айтырары куда дүжүрер. Кижиниң улуг доюнуң, ийи дугаар дою куда доюнуң иштинче кирип турар. Куда дүжүрериниң бирги чадазы болуп турар келин айтырары. Ынчангаштың ам үениң сайзырааның аайы-биле ооң мурнунда болза куданы дүжүрүп, келин айтырып, куданы дүжүрерде шупту ёзу-чаңчылдарны сагып тургаштың, чылдан чылче сагып тургаштың, мынчаар эрттирип чораан болза, бистер ам ёзу-чаңчылдарны ара баспайн, бо үениң сайзырааның аайы-биле болза чаңгыс хүнде келин айтырып турар үеде кудада кылыр ёзулалдар-биле катай хаара мынчаар сүмелээр бис. Чүге дизе үениң сайзырааның аайы-биле ам улуг куда дүжүрүп турар үеде чамдыкта бо таварылгалар сагыттынмайн баар. Чижээ, ам келин кыстың чажын чара өрүп, чалагалап, чамдык таварылгада болдунмайн баар. Чүге дизе европей культурада база ынчаар эртип турар апарган сөөлгү үеде кудалар. Ынчангаштың ол таварылгада ам бо бистиң чараш чаңчылдары сагыттынмайн баар болуп турар. Чүгле бо ужа-төш сөңнээри, бо чүүлдер база сагыттынып турар. Ынчап кээрге бо чараш ёзулалдар шуут сагыттынып, ол-ла хевээр аныяк өскеннерге өөредиглиг болзун деп, ынчаар артырыксаанындан бистер келин кысты айтырып, дилеп ап турар үеде бо чажын чара өрүп, чавагалап, база ол ышкаш аныяктарның аразында харылзаазын доңнаштырып, чырыкташтырып дээн ышкаш бо ёзулалдарны сүмелеп турар бис. Сүмелээривиске олар ам шиитпирлээр, ийе, чөпшээрешип тур бис, кылыптаалы дээр болза, шак-ла бо ёзулалдарны кылып чорудуп турар бис. Чамдык таварылгада ам келин кысты айтырып турар үеде бистер ынчаан чонувуска дузалажып, эрттиржип берип турар бис. Ындыг-дыр бе? Эрттирип турар үеде улуг назылыг кижилеривис, өгбелеривис, энелеривис чамдыкта ам чажын чара өрүп, чавагалай бээривиске, канчап бардыңар, бо кудада кылыр ёзулал-дыр дээш, ынчалдыр кире бээр аан. Ол шын, ийе, куда дүжүрүп турар үеде чажын чара өрүп чавагалаар, ооң соонда ам чырыкташтырар ёзулал база шак ындыг, ынчангаштың база тайылбырлаар бис. Бо ёзу-чаңчылдың аайы-биле келин кысты база айтырып ап турар үевисте шак-ла мынчаар өг-бүле ёзулалдарын чараш кылдыр эрттириптер деп сүмелешкен бис. Улуг куда дүжүрүп турар үеде бо ёзулалдар болза кылып чоруттунмайн баарындан, чаңгыс аай бо үеде болза мынчаар кудалажып турар үеде кылыптаалы деп сүмелештивис дээш, мынчаан тайылбырлап чугаалаар чордувус. Ынчангаш база ам көрүкчүлер аразында ындыг бооп-даа чадавас, куда шуут-ла улуг куда ёзулалы тайылбырлап олур деп, ынчаар черле улуг улус эскерип билип-даа каар чадавас. Ынчангаш бичии тайылбырлап турарым ол. Ёзулалды кезээн, бо ёзулалды уругну дилеп турар үеде, чараш үеде мынчаар эрттириптер кылдыр база сүмелээр бис деп. Ам аныяктар аразында шуут тыва ёзу-чаңчылдың аайы-биле эрттирээли деп турар аныяктар база бар. Кудазын-даа. Ийе, кудазын. Ынчап кээрге кудазын шак ынчаар эрттирген бис. 2019 чылда бе, Тожу чуртунда амыдырап, чурттап чоруур аныяктар келген, оларның улуг кудазын база ынчалдыр эрттирген бис. Шуут-ла бо тыва ёзу-чаңчылдың аайы-биле ында келин кыстың думаалайын ажыдып, төргүл-төрелинге таныштырып, көргүзүп турар дээн ышкаш кылдыр. Бо ёзулалдарны шуут куданың чажын чара өрүп, чавагалааш, чырыкташтырып турар дээн ышкаш бо чараш ёзулалдарны шуут-ла аалчыларның мурнунга тыва ёзу-чаңчылдың аайы-биле ынчаар эрттирип көргүскен бис. Чаражын эле. Колдуунда-ла бо ёзулалдар ам бо үеде дээр болза, келин айтырар үеде сагыттынып турар. Ынчалдыр. Шурма Григорьевна, келир бистиң ужуражылгавыс ам ооң-биле төнмээн, дараазында эфиривисте, дараазында ужуражылгавыста хылбак дой дээрге чүүл, дөжек дой дээр бе, уругнуң үш харлааны дийин-не, төрүттүнүп келгенде ёзулалдар, чаш уруг төрүттүнүп бээрге база оон 3 хар чедип турда ёзулалдар дээш, бо мооң дугайында база теманы сайгарып чугаалажыр бис. Бо хүнгү чугаавыс көрүкчүлерге база ажыктыг болган боор деп бодап тур мен. Четтирдим бистиң чалалганы хүлээп алгаштың, ындыг солун бо айтырыгны, кижиниң чуртталгазында база кол айтырыгларның бирээзин, ёзулалдарны ынчаар сайгарып чугаалап бергениңер дээштиң. Чалааныңар дээш четтирдивис, арга-сүмевис эки болзун, ажыктыг болзун деп ынчаар идегээр улус-тур бис. Байырлыг. Байырлыг.